Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги оттон бу тэтим чааһа биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүҥҥү биэриибит биһиги оттон доруобуйа харыстабылыгар ананар. Дьонно ким кэлэн олорор дии буоллаххына, ото манна быһа диэн эттэххэ, биһи икки чаастаах гыныахпыт, онон бастакы чааска ким кэлэн олорорун туһунан билиһиннэриэм. Ол курдук долгожит автономнай коммерческайа суох тэрилтэ нейрохирурга Анна Алексеевна Павлова кэлэн олорор, биһи кэпсэтиибит бу түөһэйии уонна деменция туһунан буолуо. Бу хантан үөскүүрүй тугуй диэн, уопсайынан бу туох ыарыы да тугуй диэн боппуруоска. Дьэ, Анна Алексеевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, мин ыйытыым быһа буолла маннык. Бу деменция диэн ыарыттан биһи билинэбит былыр-былыргыттан аан дойдуга тэнийбит. Ыарыы диибин да туох диибин да уопсайынан бу ыарыы да тугуй? Ото деменция диэн бэйэтэ ыарыы. Мин нейрохирург буолбатахпын, нейротренер диэммин. Эй, нейротренер диэтим мин. Онон деменция диэн дьиҥэр ыарыы. Физически бу киһи мэйиитэ нейроннара өлөннөр, уже хатаан тугу эрэ оҥорбот буолаллар, тугу эрэ өйдөөбөт буолан хаалаллар, ону били түөһүйүү буолан хаалар. Онтон дьиҥэр саастаах киһи кырдьык памяти даҕаны өйдүүрэ өйө-санаата уруккутунан хаалар эрэн били арыый бытаарар эҥин буоллаҕына ол нормальнай түөһэйии буолбатах. Ол физические ограничения деятельности мозга, когнитивные нарушения небольшие. Отон кырдьаҕас киһи туга барыта кырдьар буоллаа туга эмиэ. Ол да буоллар хаастаах дьоннор бары түһэйбэттэр. Онтон билигин ити деменция диэн наһаа элбээн эрэр. Элбээн эрэр тоҕо диэтэргин биһиги үйэбит оннук. Деменция сүрүн причинэтэ стресс буолар эбит. Билигин ол иһин били кырдьаҕастар охтон туохтарын эрэ тоһутан эҥин бараннар ордук түргэнник түһээллэр. Эбэтэр тыаттан куоракка киирдэхтэринэ тугу да гыналлара суох буоллаҕына эмиэ түргэнник түөһээллэр. Ити биллэр дэ. Ити стресс. Онто билиҥҥи буоллаҕына дьэһин деменция туһунан ааҕар буоллахпына билигин цифровая деменция диэн оҕолорго тарханан эрэр баар үһү. Оҕолор телефону тутан бара сылдьаллар, били төбөлөрө толкуйдаабат Алиса который час диэтэхтэринэ сразу эппиэттиир тэрил баарынан үрдүнэн онон буоллаҕына долоҕойдоругар били хаалларбаттар. Онон били кыра оҕонньоттор курдук буолан хаалаллар диэн улаханнык хайыыллар ити холобура кытай дьиксинии дьиксинэллэр дьэ холобура кытайга телефону оскуолаҕа киирдилэр да туттаран кэбиһэллэр биэрбэттэр уонна күнү быһа телефон оһуох сылдьаллар зато кинилэр физически дьарыктаналлар уопсай зарядкалара эҥин онтон ити билигин биһиги Мин нейротренер быһыытынан дьарыкпар нейрогимнастика диэни туһанабын. Ол буоллаҕына били физическэй хамсаныыларынан мин били мэйиигэ дьайыы курдук оҥорон нейроннары атын атын нейроннары үөскэтэн атыннык хаамтаран били киһи өйүн санааты өйүн тугун чөлүгэр хаалларар курдук уһатан биэрэр курдук олохторун уһатан биэрэр курдук үлэлии сатыыбын. Ити көрөрө деменция уопсанын бу киһи мэйиитэ буоллаа дии. Дьэ ити кыра-кыралаан өлөн иһэр дуу эбэтэр куруутун биир тэҥинэ сылдьар дуу үүнэр хайдар дуу. Отон мэйии клетката эмиэ дьиҥэр Киһи кырыйдаҕына иһин биир тэҥҥэ кырдьар дуу. Туоһутун киһи клетката барыта уларыйар диэн баар. Сөп. Аха, кожан клетката уларыйар, тыҥан клетката уларыйар, быарын киэнэ, мэйиин киэнэ эмиэ оннук. Но сибээстэрэ уонна ырыа аайы саҥа сибээстэр туохтулар үөскүүллэр. Ону били туох диэн бааллар, долгожителлэр төбөл нейроннара үчүгэйдик в смысле чөл олохтоох туох долгожить төбөтүнэн үлэлиир дьоннор долгожителлэр нейроннара оло үчүгэй активнай буолуохтарын син үһү. Бу тутааҕыта Андрей Зацепин диэн композитор сүүс саһан туолла дии. Хайдах курдук үчүгэй көрүн кини эмиэ физически дьарыктанар эбит. Физически оны төбөтүнэн ити төһөлөөх элбэх компьютер музыканы айар. Вот. Киһи итинник буолуохтаах. Киһи үчүгэйдик били туох диэн этэллэр. Киһи мэйиитэ эмиэ биир быччыҥ курдук. Быччыҥын сайыннарбатаххына били уостан хааларбыт да туохтаан үлэлээбэт буолан хаалар. Киһи мэйиитэ биир куннук. Сайыннаран Сайдыбат буоллаҕына өлөр. Сүрэҕэ суох буолан хаалар, наадата суохпун диэн баран умуллан хаалар. Толкуйдаабат да буолар. Ол аата биһи ол хайысханнан баран иһэбит. Аха, оннук. Ото улаханнык били үлэлээбэт дьоннор хаһыс чыһыла буолбутун эҥин өйдөөбөт дьоннор эмиэ бааллар бутта. Улаханнык түһэбэтэх да дьоннор. Неделя ханнык күнүн эҥин өйдөөбөттөр. Ото оннук гынан один из тестов знает человек, какой день недели или какая дата диэн эмиэ баар. Билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр ду, бүгүҥҥү күҥҥэ сөп түбэспэт ду диэн тема. Чэ, ол уопсай көстүү буолуо. Онон нар билэ сылдьыахха наада, көрө сылдьыахха наада, сайыннара сылдьыахха наада. Дьарыктыахха наада диэн Дьарыктыахха наада. Мин көрөрө манныкка тиийэрин Анна Алексеевна эн бу идэҕэ дуу туохха да хайдах тиийдиҥ? Аха. Мин манна ийэм ийэбин кытта олоробун. Ийэм баар. 95-ин туолбута бу ааспыт сыл алтынньытыгар. Билин 96-тыгар сылдьар. Аха. Онон буллаана кини былырыын сайын ойоҕоһун туһуттан стресстэнэн ылбыта память арый туохтаабыт мөлтөөбүт курдук буолбута. Биллэр сразу. Конечно, умнугана элбээбитэ. Ону буллаана чэ аны ол бу буолу саастаах киһи диэн киһи диксинер буолла иһин биир. Онон 1 октября алтынньы бастакы күнүгэр кырдьаҕастар күннэригэр форум активного долголетия диэн буолбута. Онно сылдьаммын кабинет памяти баарын билэн бараммын, олору кытта кэпсэтэммин наһаа үчүгэй туохха ырытыннардым ийэбин. Студия «Долгожить» уон күннээх саастаах дьон дьарыктыыр кэмнэригэр баран кэл детсад курдук. Тиийэн дьарыктаналлар, онон-манан ыллыыллар, ону-маны оҥороллор. Хаастыылаах били бары сэрии оҕолоро мустубут этилэр. Оннук уон күн сылдьан олох ийэм наһаа сөбүлээбитэ. Уонна ити социализация диэн буолар буолла. Наар диэтэр соҕотох биир киһини көрөн олорор эмиэ хайда эрэ. Киһи туохтуур аны сааһырбыт киһи истибэт да буолан иһэр, били көрбөт да буолан иһэр, онон ограничение биир баар буолар. Телефонунан кэпсэтэригэр эмиэ хайда эрэ буолар буоллаа дии. Наар ханна эрэ бара күүлэйдии барыан эмиэ сааһырбыт киһи били лестницанан сылдьар эмиэ ыарахаттардаах буолар. Онон оннук десака сылдьан сөбүлээбитэ ахан. Онно сылдьаммын дьэ бу нейротренер диэн баарын билэммин, ровно үөрэх сахаланаары турар диэбиттэригэр дьэ онно Хин биир наада буолуо диэммин бэйэбэр да наада, ийэбэр да наада, бэйэбэр да наада буолуо диэммин дьэ бараммын билээри үөрэнним. Ону бу октябрь бүтүүтүттэн ноя чэ ноябрьтан точно бу үс түөрт ый үөрэннибит. Практика баран иҥнээн бэт интириэһинэй үөрэх буолла. Онон специалист по уходу нейротренер диэн туохтаахпыт ну үөрэҕи бүтэрдибит онно. Докумуоннаахпыт диэн. Инники хоһороппуллар. Онон туохтаан дьэ били ийэбин да дьарыктыыбын интириэһинэй бэйэтэ эмиэ сөбүлүүр хайда эрэ бастаан хайда эрэ бу туохпутуй эмиэ кыра оҕоҕо дылы диэн өһүргэниэхчэ этэ оттон иһин үчүгэй билиэн уонна көрдөххө даҕаны хайда эрэ били түргэтээбит эҥин курдук уларыйар дьэ көстөр дьэ биллэр аха ити холобура нейрогимнастика диэн били тарбаҕынан гимнастика буоллаҕа дии боростой да тут мээнэ киһиэхэ даҕаны холобура эйигин сразу маннык гынан оҥор диэтэхпинэ толкуйду толкуйду оҥорорум буолуо холобура бу флажок пистолет эбэтэр бу куобах кулгаа коза уларытаҕын түргэн баайытык бу оҥорон көрөрө холобура бу уларыта сылдьан биир өттүн куоба биирин коза уларытаны түргэн баайытык во во итинник гынан скороскын туохтаан иһэҕин түргэтэтэн иһэҕин эбэтэр бу фонарь маннык дьэ Во көрү бастаан иккилиин уран биир сутурук икки сутурук иккилиин маннык түргэтэтэбит уже буккуллааҕын вот итинник киһи хайыыр. Ийэм холобура итинниккэ түргэтээтэ, лаппа түргэтээтэ. Ону уларыта сылдьаҕын, онон иһин туохтуур тарбаҕа аны буллаан туох диэн баар. Мэйиин туга тарбаҕын төбөтүгэр баар. Тарбаҕын төбөтүн дьарыктаатаххына, кини имигэс туох үлэлиир буоллаҕына, мэйиин эмиэ тэҥҥэ нейроннара үлэлэһэллэр диэн. Ити билигин умнуган буолуу наһаа элбээтэ. Тибаарын ахтанаар бытыҥ диэн. Ити туохтан диэн син өйдөөтүм буолла, стресстэн диэн, нагрузкаттан диэн, итинтэн барыттан итини хайдах эмтиэн дуу төттөрү чөлүгэр түһэрин сөбүй? Отон дьэ стресстанымыаххын наада. Айылҕаҕа сылдьыаххын наада, арыый бытаарыаххын наада. Хайда эрэ оннук Дьарык? Физически дьарыктаныаххын наада. Стресс снимают засмеивают, именно физические упражнения снимают, ыллыаххын наада, итинник үҥкүлүөххүн наада, инник кыратык стресскин таарыххын наада. Оннук дии. Дьэ бу кинигэ бөҕөтүн аҕалбыккын дии. Мин көрдөхпө оҕо кинигэлэрэ дии. Таба таай диэн, пазл да баар, кубиктар да бар. Бу оҕолорго эмиэ баар диэтиҥ. Ол туһуна этээр гынан эбэтэр бу кимҥэ бартыгар наадала? Мин манны буллаана туох диэн аҕаллым. Мин манан дьарыкпар туттабын. Ийэм манан дьарыктанар уонна бу бабушкаларга сылдьабын, онно дьарыктыыбын. Кырдьаҕас да дьоҥҥо туһалаах. Бу буллаана мээнэ туох оҕолорго оҕолорго биһи манны биэрэммит мэйиитин сайыннарабыт. Үчүгэйдик үөрэннин эҥин диэн, үчүгэйдик памяти үчүгэй буоллун диэн. Оттон хаастаах киһиэхэ биир оннук наада. Памяти умнугана суох буоллун, мэйиитэ чөлүгэр сырыттын диэн, үлэлээтин диэн бу таабырыннар, бу холобура физически бэйэ сахаларбыт мындырдарын салыннарар миигин. Өс хоһоонноро, таабырыннара оҕолору кытта оонньуулларыгар били хаастаах эмээхситтэр оҕонньотторо оонньуу сылдьаннар бэйэлэрин өйдөрүн эмиэ хайыннарар буоллахтара дии. Бу хабылыкпыт, хаамыскабыт, это эмиэ барыта координация движения, нейронные связи барыта. Онно булаана бу мэйи хайыннарарга урут рукаттан танграм, кубики коса диэн туохтар бааллар, пазллар хаастаах киһиэхэ кыра оҕолорго курдук били улахан пазллары биэрбэккит эмиэ 35 эҥин штукалаах арый бөдөҥ соҕус пазллар кинилэр үчүгэйдик көрбөт буолаллар били биир суженность зрения эҥин баар буоллаҕа дии Уонна бу межполушарнай, междуполушарнай диэн били хаҥас уонна уҥа полушарияларбыт сибээстээхтик үлэлиэхтээхтэр. Биһиэнэ буоллаҕына били сорох дьоннор үлэлэрэ логиканы эрэ туохтаабыт буолан творческайдар аҕайах буолан эмиэ перекос буолар. Аха, онон буоллаҕына иккиэннэрин тэҥҥэ сайыннарыахтааххын. Онно буоллаҕына дьэ бу икки илиигинэн үлэ үлэлиир туохтар бааллар. Бу маннык ылан кинигэлэр кинигэлэр, заданиелар, аха. Холобура бу эмиэ бу спирограф эҥин диэн манна харандааһы уган баран эмиэ арааһы уруһуйдаан маннык гынан үлэлиигин. Сөп. Бу сахам тылын таптыыбын диэн үчүгэй баай книга баар. Боотуртааҕы тылбыт тыл оонньуулара. Бу аха. Дьэ бу холобура тыл оонньуулара. Туох баарын как раз саха тылын даҕаны оҕолорго хайыннараҕын уонна бу күн диэн хайда бу маны маннык саҕарытаҥҥын эн бу букваларын туруоран били былыргылыы ребустаргын эҥин таайаҕын. Били мин манан дьарыктана сылдьаммын олох оҕо сааспын саныыбын. Һин сэбиэскэй образование диэн үчүгэйэ диэн кини мышленияны туохтаабыт эбит, сайыннарбыт. Наһаа үчүгэйдик сайыннарбыт. Ити былыр, былыр наһаа ребусы, олимпиадные задачи диэн бөҕө баар буолар этэ дии. Кроссворд бөҕөтүн таайан, ити энциклопедияны олох куоһа сылдьан ааҕар этибит дии. Билиҥҥи оҕон үксэ, конечно, Алисаны наһаа сөбүлүүр. Били бэлэми тутарга. Бу холобура. Ити көрөрө бу кинигэлэр тибиһи хайдары бу оҕолорго наадалаах уонна кырдьаҕас эрэ дьоҥҥо наадалаах диэн эттибитти. Ити киһи барытыгар наадалаах булла дии. Аха, хорох хорох туохтаргын били бастаан ылан ылан бараҥын аа оҕо киэнэ дии санныгын. Ол кэттэн оҥорон бардаххына бээ ардыгар туохтуугун ыарарҕатаҕын. Онно, конечно, арыы хааста сөп бэйэтигэр сөптөөх нагрузкалааҕылыын наада буоллаҕа дии. Кроссворду наһаа оҕо кэннин буолбатах, арыы туох. Но в то же время бу тыл икки тылтан тылы таһаарар эмиэ эмиэ уустуктардаах буолааччы дии. Аха, итинник бэт интириэһинэй сорудахтар бааллар бу кинигэҕэ. Мөһөбүлээн туттабын маны. Оччо ким баҕара манан дьарыктанын Ким баҕарар. Бу ити танграмма эмиэ холобура ити хас да араас туохтартан заданиеннан бэриллибит уруһуйдары оҥоруохтааххын Фигураттан фигуран бу кубики коса эмиэ оннуктар. Бу маннык боростой маннык туохтары заданиелар ону дьэ бу кубиктар туохтарынан кубиктары уураҥҥын сөптөөх тугу таһаарыахтааххын уруһуй таһаарыахтааххын Э, это биир туох туох буоллаа Ону булана сложностьтара эмиэ араас буолар. Холобура, хороҕо боростой, хороҕо ыараан барар. Ону уже толкуйдуугун. Оччо маннык эттим. Биһи оттон бу толкуйга тиийдим. Бу биһи оҕолоро манныгынан дьарыктыырбыт кини оттон өйө хайдытыа устуһалаах буоллаа дии. Оттон кырдьаҕастарга кини өйө чөлүгэр түһэригэр наадалаах диэн. Оннук. Онтон орто аастаах дьоҥҥо эмиэ туһунан дьарык куруутун толкуйдуу сылдьарын дьарыктыыр маннык эмиэ пазлбыт улахан элбэх булун наада. Оннук. Оннук буолан тахсар буолла дии. Арыйда ыархаттардаах туохтар кроссвордары, сканвордары таайыы. Оннук аха. Оннугунан дьарыгырыаххына ити куруутун оннук баар буолуохтаах диэн этэн таһаардыҥ быһалаах дии. Куруутун киһи дьарыктыы сылдьыахтаах. Киһи дьарыктыы сылдьыах. Наар Өйүн били санаатын. уҥаҕынан хуруйар буоллаххына баһаалыста дьарыктыаххын баҕарар буол хаҥас илиинэн хуруй. Боруобалаа. Хаҥас илиигинэн аһаан көр, хаҥас илиигинэн итиискин суун. Итинник диэн туохтууллар. Эн наар биир маршрутунан үлэҕэр барыма. Атын маршрутунан бар. Оччону били быһа ханан эрэ быһа барыаххын син, ханан эрэ эргийэн барыаххын син. Итинник били оччону наар биир маршрутунан сырыттаххына эн төбөҕүн арааран кэбиһэн бара сылдьыаххын син. Атаҕын бэйэтэ барар. Оннук. Ол баар. Ол мэйиин уже үлэлээбэт буолан Ол иһин эн баһаалыста туораан биэр, атын сиринэн бар, дьэ онно уже толкуйдуугун, хайа диэки бардахпына быһа барабын, хайа диэки бардахпына дьиэ кэнниэр Ол дьиэ быыһынан бардахпына тиийэбин, тиийэбин дуу, онон бардахпына эргийэбин диэн курдук. Киһи толкуйдуохтаах диэн. Төбөтүн хынньатыы оһохтаах диэн. Наар үлэннэн эрэ буолбакка, таһырдьа тахсаҥҥа атынынан дьарыктан. Уонна өйдөөн көрүөххэ наада. Холобура, билигин оҕолор мээнэ көрөр, көрөр курдук буолаллар ханаабар, санаабар диэххэ. Бу туох чычаай барабый дуу, чороос дуу эҥин диэн итинник вопростар үөскээбэттэр аныгы оҕолорго. Тоҕо эрэ. Аха. Любопытнайдара аҕыйаабыт курдук. Онон оҕо любопытствотын үчүгэйдик сайыннарыахха наада. Кырдьаҕас киһи эмиэ любопытнай буолуон наада. Эн даҕаны любопытнай буолуоххун наада. Куруутун таһааран күүлүйдэттэн отоһыртыннарын онно манна хайыатыахха наада. Да. Эбэтэр бэйэҥ сылдьыахтааххын. Бэйэн сылдьыахтааххын. Оттон эмиэ өйдөөн көрө, өйдөөн көрөҥҥүн бу тоҕо манныгый диэн, тоҕо диэн вопрос баар буллаҕына, төбөн үлэлиир буллаа дии. Ол буолар эбит диктаан. Уонна те оннуган буоллубут куһаан буолаары гынныбыт диэн өйдөбүл баар дии. Ото оннук дии саныыр буоллун даҕаны уже үлэлиэххин наада. Бэйэм бэйэҕин кытта бэйэҕин дьарыктыаххын наада. Биһон алта уоннарын ааспыт дьон үксүлэрэ оннук буолан эрэллэр. Оннук Наһаа оннугар буоллум дии. Ото оннук ковид дааны Мэһэйдээтэ мэһэйдээтэ эмиэ. Холобур ковид кэнтэ киһи наһаа умнуган буолар. Аха, били хаанын эргииригэр эҥин дьайан биир мэйиигэр охсуулаах буолар. Ити холобура деменция диэн инсульт кэбиниттэн эмиэ деменция буолар. Холобура мэйиин ыарыыта ыалдьар буолла да деменция буолуон син. Онон бэйэ-бэйэҕитин харыстанын, харыс бэйэ-бэйэтин мэйиигитин үлэлэтин, чөл буолун, чэгиэн буолун. Онно манна сылдьан киһи ыраас сибиэһэй алгынынан тыынан, Оннук. салгылаан, Дьону кытта алтыһан. Дьэ, кэпсэтэн-ипсэтэн бардаххына кырдьык даҕаны биһи өйбүт мэйиибит чөл буолуо этэ буоллаа дии. Оннук. Уонна истириэстэн куотуна туора барыһатыахха наада. Истириэспитин хайда эрэ умулларыахха наада диэн. Онну булуохтаах. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит ото биһи бастакы түһүмэхпитигэр Долгожит автономнай коммерческая суох тэрилтэ нейротренера Анна Алексеевна Павлова ыалдьыттаата. Билигин оттон Иккис түһүмэххэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, биһи иккис түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэ эһиги бары да билэн олорор буолуохтааххыт, истибит да буолуохтааххыт. Бу ый тохсус күнүттэн 15 күнүгэр диэри бу биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр ыс гепатиты утары охсуһуу нэдиэлэтэ ыытылла турар. Онон сибээстээн биһиги бу ыарыы туһунан кэпсэтэн кэпсэтиэхпит. Онно дьэ Дьокуускай куораттааҕы республиканскай киин инфекционист бырааһа Лилия Александровна Данилова кэлэн олорор. Лилия Александровна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит биһи оттон телефоннарбыт дьэ холбоннулар 32 11 66 уонна 32 00 66 итиннэриэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп. Дьэ Лилия Александровна маннык быһа итаарынан бу Уопсайынан бу гепатит ыс диэн тугуй, хантан кэллэй, тугуй бу, хайдах бэриллэр киһиэхэ диэн? Ото хроническай гепатит С диэн социальнай суолталаах уонна тулалыыр дьоҥҥо кутталы үөскэтэр сыстыганнаах ыарыылар ахсааннарыгар киирсэр. Бу гепатит С вируһа чуолаан быар клеткаларын гепатоциттары сүһэрдэр, сүһүрдэр уонна ааһан араҕан биэрбэт көрүҥҥэ тириэрдэр, кубулуйар. Ыарахан ыарыыга диэн. Ыарахан ыарыыга хроническай формаҕа көһөрөр. Ото биһи бар билэрбит курдук быар диэн орган биир тутаах уонна хуолталаах орган буолар биһи организммытыгар. Ол да иһин бу быар ааттыыллар икки сүрэх диэн киһи организмыгар. Биир быар фильтр кэриэтэ буолар биһи организммытыгар. Ол эбэтэр бу аһылыгы, утаҕы, араас утахтары, холобура салгыннаан, эминэн, томунан киирэр токсиннартан, киирэр кытта токсиннартан хаан ыраастыыр буолар. Фильтр буолар. Бартонан ааһар дии. Барта быарынан ааһар. Ол иһин бу олус суолталаах буолар организмҥа. Ону сэргэ бу быар инфекцияны уонна иммунитеты көҕүлүүр качестволаах. Гепатит вируһа бу быар клеткаларын адьыттаҕына, сүһүрдэҕинэ бу быар үлэтэ кэһиллэр. Бу ол түмүгэр быар бу эппитим курдук фильтр, хааны ыраастыыр. Ону атын да органнарга улахан охсуулаах буолар. Ол иһин бу холобура атын органнарга диэн бүөргэ, тымырдарга, суставтарга, киһи тириитигэр эмиэ улахан охсууну ылаллар. Бу гепатит С холобура киһиэхэ хайдах бэриллэрий диэн вопроска холобура үс сүрүн көрүҥү ааттыахпын сөп. Ол курдук сутуллубут хаантан холобура хронический гепатиттаах киһитин хаантан били ыалдьар киһи ыалдьар киһи хаанын кытары алтыспыт буоллаххына холобура сыстыан сөп иккиһинэн ийэ төрүүр ийэ төрүүр кэмигэр оҕотугар бэриллиэн сөп уонна үсүһүнэн дьахтар уонна эр киһи сылдьыытын тот половой контакт диэн этиэххэ наада онон бэриллэр диэн онон бэриллэр бу гепатит аны туран туох симптомнардаах ту хайдарыттан Биир өттүнэн иһиттэхпинэ бу ыс гепатит киһи өр баайдьар курдук дии билиннэрбэххэ хайаабакка диэн. Ону хайда билиэххэ? Ото бу суолталаах сибикиннэн саамай билиманнык сүрүн симптомунан буолар желтуха отонору кэтэллэринэн тирии уонна харах саһарааһына буолар. Саһарар ыарыы. Саһарар ыарыы диэн холобура уруккаттан билэбит Ол, ол да буоллар бу тирии уонна харах саһарааһына мэлдьи буоларын өйдөөмө өйдүөххэ наада. Мэлдьи бу холобура желтуханнан бу ыарыы сибикитэ биллибэт, атын сибикилэр баар буолаллар. Ну, бу быар нервный бу түмүктэрэ суох буолан ыарыыны билбэт. Киһи билбэт холобура ыарыыны. Хэп ону хайдахтааны дьоннор үҥсэргээбэттэр. Бу гепатит С холобура араас ыарыылар маскаларын анныларынан ааһыан сөп. Сөп. Онно бу маннык холобура үксүн баар сибикилэргэ туох болҕомтону ууруохха наадатын этиэхпин сөп холобура. Быар билмэн ол нервное окончаниета суох буолан кини элбэх нагрузканы тулуйар. Аха. Ону маннык үксүн баар маннык сибикилэргэ болҕомтону ууруохха наада диэн этэр буоллахха, киһи холобура наар куруук хэнэйтэ суох буолар. Сарсыарда утуйан да турдаҕына синиэтэ суох уонна түргэнник хылайар, күн аайы маннык хылайа сылдьар буолар. Аха, уонна баҕа аһыыр баҕа санаата холобур аппетита түһэр или олох даҕаны суох буолуон сөп. Аҕынньыта төллөр уонна айаххар аһыы амтан кэлиэн сөп. Тирии да кыһыйар, холобура уонна эт-сиин көҕөрүүтэ да баар буолуон сөп. Бу симптомнарга холобура. Ити ыарыы туохтара дьэ көрдөрүүлэрэ. Ити ыарыы көрдөрүүлэрэ. Оттон төһө өр сылдьан баран киһиэхэ дьэ дьиҥнээхтии ыарыы ыарыытынан билиннэрэрий? Холобура бу ыарыыны эрдэһэр эппэккэ, көрдөрбөккө сылдьаарыннар олох били бүтэһик окончательной стадиятыгар дылы сырыттахтарына холобура бу ыары cirrозка уонна быар араагар тиэрдиэн сөп. Бу өр баҕайы сүһүрэн сылдьан сүһүрдээҕэ ди быар. Бу вирус нагрузкатыттан уонна төһө активнайыттан тутулуктаах буолар. Ону киһиэхэ холобура вирус араас көрүҥнээх буолар быллаати, араас генотиптаах, ахсаана даҕаны маннык киһи киһи аайы атын-атын буолар быллаати. Ону төһө активнайыттан көрөннөр бу cirrозка кубулуйара төһөмөннөн түргэнник даҕаны буолуон сөп, эбэтэр өр кэмнэргэ даҕаны киһи бу гепатитынан ыалдьыбытын билимиэн сөп. Уонна аһылларга Уоннан аһылларга билимиэн сөп холобура. Аха. Холобура атын ыарыынан кини атын ыарыыларга күтүрээн, атынны көрдөрүөн сөп. Аха. Онтон тэнэр дуу? Саамай тутаах боппуруос. Бу саамай тутаах боппуруос. Бу ыс гепатит чааһынан этэр буоллаххына, аха, бу Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министерствота бу национальный проект уһун уонна чөл көхтөөх олох диэн программа үлэлиир. Хэп, ону бу программанан билиҥҥи билигин атын аныгылыы препараттар бааллар. Именно бу ыс гепатиты хуох гынар вируһун утары үлэлиир препараттар бааллар. Бу препараттары врачебная комиссия аныыр. Эппитим курдук, бу препараттарынан 2-3 ый иһинэн эмтэнэн баран бу вирустан босхолонуохха сөп. Үс үс ыйга эмтэнэҕин. Бу барыта эмиэ ол эмтэнии схемата быһаарыллар киһи вирус төһө элбэҕиттэн, вирусная нагрузкатыттан уонна көрүҥүттэн хас да генотиптаах буолар. Ол аайы маннык препараттар атын атыттар. Онтон тутулуктаах буолар. Но холобура бу ити программанан холобура ити булгуччулаах медицинское страхование босхо эмтэнэллэр дии. Ол программаҕа бу препараттар киирдэхтэрэ, киирбиттэрэ. Аха, ону бу 2025 сылы этэр буоллаххына, бу республика үрдүнэн 1218 киһи бу ыс гепатиттан босхоломмута, вирустан босхоломмута үтүөрбүтэ билетиннэ. Аха, ол аата бу эмтэммиттэртэн бу препарат туһалааҕа диэн холобура эһэ 99 сыл бырыһыан киһи үтүөрбүтэ көһүннэ. Бэт эбит хото итинник ыарыылаах дьоҥҥо те эм баара диэн. Эм баара диэн, аха. Отто итини холобур ол эм босхо дуу диэн ити программа киирби буоллаҕына. Ити программанан босхо. Босхо буолар дии. Босхо буолар, аха. Ити барыта мен национальный проегынан аха көрүллүбүт. Холобура үп-харчы киһи бу сүрүнэ диэн киһи бу гепатиттааҕын билэн, эмтэнэн, главное бириэмэтигэр били диагноһа туруортарыахха наада. Диагноз диэн. Оччо киһи куттаммакка тиийэн көрдөрүөхтээх, анализ биэриэхтээх, Оннуттан эмтэниини анаттарыан наада сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар. Поликлиникатыгар диэ. Поликлиникаҕа, да, аха. Отон оннук диэн этиэххэ сөп. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит биһиги телефоннарбыт холбонон тураллар 32 00 616 уонна 32 11 616 итиннэрийэн кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Дьэ бу Лилия Александровна ыйытыылар киирэн эрэллэр истэн биһиэххэ. Алло, истэбит. Дорооболору. Дорообо. Бу Горнайтан Эбээ Дьэбдьиэй Евдокия Егоровна Тарасова диэн. Мин оттон ол укуолтан сыыстаран флегмоналанан баран операцияланарбар ол операцияҕа гепатитис киирэн туохтан нахааһы көрөн бараммын бу ити куоракка баран кыратык этэмтэммитим. Ол да кэнниттэн ыалдьабын ахан ону манна оройуоҥҥа. Анаалыска биллибэтэ ол эйиэнэ хайдаҕа. Гепатиккыттан буолбатаҕа буолуо ыалдьарыҥ дииллэр. Аны туран тугу эмэ эмтэниэхтээхпин дуу, суох дуу. Оттон мин мин бэйэм билэбин оттон. Бу быарым моһуогуран онон атын уоргаттарым син этэҥҥэ курдукпун ыһыалай 85 сааспар тиийдим. Эппиэ. Ону бу Горнайга итини билбэттэр дуу тугуй дуу син отто быраас бөҕө баар курдук. Сөп, Евдокия Егоровна дьэ ыйытыҥ иһин махтанабыт. Дьэ кырдьык даҕаны бу анализ тутуута диэн бу оройуоннарга ити баар да итинник анализтары точный анализтары ылар кыах баар да суохту. Эбэтэ манна кэлэн туттараллар. Маннык диэн этиэххэ наада. Эмиэ бу 2025 сылтан үлэлиир нэһилиэнньэ бу доруобуйатын чинчийэргэ холобура диспансеризация буолар сыл аайы. Эп ону бу 2025 сылтан эбии суол программа киллэриллибитэ. Ол курдук нэһилиэнньэни эмиэ ити диспансеризация быһыытынан босхо именно ыс гепатитка скрининг ыыталлар. ИФА оҥороллор. Диспансеризацияны ааһар сөптөөх, холобура возрастаах дьоннор бары эмиэ босхо оннук бэрэбиэркэлэниэхтэрин сөп. Именно иммуноферментный анализ диэн оҥоһуллар. Ол бу эн организмҥар вообще ыс гепатит антителата баарын суоҕун проверкалыыр. Бу хас биирдии оройуоҥҥа барытыгар оҥоһуллар. Хас биирдии сыһыарыллыбыт поликлиникаҕа оҥоһуллар. Ол иһин бу радионан ыйытааччыларга этиэххэ сөп баран поликлиникаҕатыгар бараҥҥыт инниктиэн бу бырааска обратись гыныахха наада. Мин именно ыс гепатиттаахпын баарын суоҕун бэрэбиэркэлэниэхпин наада диэн. Анал, анал анализ буолар. Анал анализ буолар. Именно бу ыс гепатиты проверкалыыр анализ. Сөп. Истэбит, алло. Алло, үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Дьэ Борокуопайа. Наадалаах кэпсэтии буолан эрэр. Сөп. Лидия Александровна махталбын тиэрдэбин. Сөп. Бу бэйэн идэҕин баһылааҥҥын бэйэтиргэ таххаҥҥын кэпсии олоро. Уус Алдантан Санталан хатат кыттыгар. Дьэрэ, этэрэ, бу оҕо анализ биэрэр ыччат. Ол биэрбитигэр алта үрдүк. Алта төһө буолуохтааҕый? Уонна бу гепатиттаабы кииртүүр хонор дии. Кинини алтата туохтаабакка 63 хоннорбуттар. Сөп ити бастыгы. Иккиэн буолла бу препараттар эмтэр диэтин дии. Итини ырсыабынан ылаллар дуу, уонна аҕаттан ылаллар махтал. Ааха. Ити бастакы ититин өйдөөтүҥ да алта диэтэ да тугу Ити алты диэн быар аналиһын клетката төһө дьыммытыгар фермент тахсар хааҥҥа, ону эттэ быһылаах. Онтон бу алты диэн этэр буоллаххына, вот эти чопчулаабата дии ханнык именно гепатитынан ыалдьыбытын дуоһуохту гепатит араас көрүҥнээх. Ону холобура вирусный гепатитка да тахсыан сөп, Аха. Жировой гепатит диэн баар, токсическай гепатит диэн баар холобура. Ити быар эппитим курдук фильтр буллаа дии. Туох баар токсиннартан хааны ыраастыыр. Онно барытын бэйэтигэр ылынар холобура. Ол да иһиттэн быар клетката адьанан ити фермент аҕыстаҕына үрдүүр хааҥҥа. Ону ити ханнык именно гепатитын билиэххэ наада этэ буолуо. Ону ото хас биирдии оройуоҥҥа инфекционист быраас баар. Аха, инфекционист терапевт да быраас баар, педиатр да быраас баар, онно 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 миэстэтигэр тиийэн быһаартарыахха сөп буолуо. Катетер уйуннарга итинник арыллан кыллыбыта үчүгэй эбит итинник. Үчүгэй, аха. Онтон ити иккис Рецепт. Рецепт. Ити препараттар тустарынан дии. Ити препарат эмиэ именно бу хроническай гепатиттаахтарга аналлаах. Ити программа эмиэ специальный национальный бырайыгынан көрүллүбүт. Эмиэ итини ити эмтэнэргэ эмиэ сыһыарыллыбыт поликлиникаҕа инфекционистка баран обратись буолан бу туһааннаах киһи холобура хроническай гепатиттаах буоллаҕына эбии проверка баран эмиэ ити курдук вирус ахсаанын быһаартаран генотибын быһаартаран УЗИ холобура фиброз диэни быһаараллар быар төһө маннык кытааппытын эмиэ атын улааппытын кытааппытын ол барыта ити обследованиялары барытын биир маннык түмүк оҥорон бараннар. Бу именно бу киһиэхэ ханнык эм барсарын мин холобура врачебная комиссия быһаарар. Атын атын буолуон сөп. Атын атын буолуон сөп. Ону бу Минздрав иһинэн врачебная комиссия бар, ол быһаарар именно. Ону ол туһааннаах быраастар инфекционистар холобура маннааҕы врачебная комиссия ыыталлар, ол киһи докумуонун толороннор, уонна вот быһаарар. Именно бу вируска, холобура бу туһааннаах диагнозка маннык препарат барсар диэн. Аха, рецебнэн иин буотах. Бу маннык быһаардылар даҕаны холобура ол эм ананар уонна оройуонугар кэлэр. Оччо кини анализ биэрэр уонна онно комиссия быһаарар. Аналиһынан көрөн де. Аналиһынан көрөн, УЗИтынан көрөн. Сытыаран эрэ буолбатах. Сытыаран эрэ буолбатах. Аха, ити барыта амбулаторно быһаарыллыан сөп. Уон оннук эмтэниллиэн сөп диэн. Да. Сөп, биһиэттэн бу кылгас тохтобул биллэриннэ быһалаах дии. Билигин кылгас тохтобул биллэрин ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Эһиги 32 11 6 16 уонна 32 00 6 16 нүөмэргэ диэн кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп. Дьэ этэн аһарбыт биһиэхэ бу күннэргэ бу гепатит ыс ыарыыны утары охсуһуу нэдиэлэтэ ыытылла турарынан сибээстээн биһиэхэ Дьокуускай куораттааҕы республиканскай киин инфекционнай бырааһа Лилия Александровна Данилова кэлэн олорор, телефоннарба холбонон тураллар. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16 диннэрийэн ыйытыылары биэриэххитин сөп. Дьэ Лилия Александровна, бу маннык диэн Эһиэ күнүскү стационар диэн баар дуу, үлэлиир дуу, хайдах дуу, итиннэ хайдах киириэххэ сөбүй? Биһиги СПИД утары охсуһар кииммит поликлиника иһинэн күнүскү стационар үлэлиир. Бар поликлиникаларга? Бу именно бу биһиги СПИД утары охсуһар кииҥҥэ үлэлиир. Атын да поликлиникаларга оннук лицензиялаах поликлиникалар дневной стационардаахтар күнүскү. Бу этэн аһарбытым курдук эмиэ бу врачебная комиссия быһаарыытын түмүгүнэн ыс уонна дельта гепатиттаах пациеннары эмтиибит. Именно бу стационарга. Этим курдук эмиэ ыс гепатиттаахтар 2-3 ыйынан эмтэнэллэр. Ол эмиэ барыта вирус көрүҥүттэн, төһө ахсаана элбэҕиттэн, нагрузкатыттан ол барыта быһаарыллан тус-туспа препараттар ананаллар. Уонна дельта гепатит туһунан этэр буоллаххына, өр кэмҥэ ананар бу препарат эмэ. Тоҕо диэтэххэ, бу дельта гепатит ордук суостаахтык диэххэ дуу, ыараханнык аһардыллар. Күүстээх ыарахан ыарыы. Эп ону бу дельта гепатиттар үс сылы быһа эмтэнэллэр. Бу быраас туоҕунан наблюдениетынан кэтэбилинэн инъекция ылаллар пациеннар. Ыс гепатиттаахтара холобура 2025 сылы этэн көрөр буоллаххына именно бу биһи стационарбытыгар 324 киһи эмтэнэн үтүөрдэ. 100% үтүөрдүлэр. Бу вирустан босхоломмуттарын бэлиэтиибит. Көрөрө маннык гитараны итини кэпсэтэ олорон маннык ыйытыыга тиийэн Холобур, те бу ыарыы. Бу биһи олохпут улларыйан иһэр дии. Ыарыыр да чэпчиир да быһыла стресс тэлбээтэ диэн билигин бунньунаайы кэпсэппиппит. Ити хайдыы бара тура ити охсуута биллэрэ буолуо дии. Ол аата итинник ыс гепатитынан ыалдьар дьон ахсааннара элбиир да аҕыйыыр да хайдаҕай көрүүтүгэр кэтээн көрүүгэ. Ото кэтээн көрүүгэ ыс гепатит бу аан дойдуга иһин биир улахан проблема. Элбэхтэр холобура бу ыс гепатитынан. Уонна бу билигин бу скрининг киирбитинэн сыл аайы били үчүгэй обследование барар буоллахтара дии. Аха диагноз бириэмэтигэр туруоруллар. Аха ол иһин холобура бу выявляемость диэххэ дуу. Аха элбиир гынан баран Ол иһин ыарыһах элбээбит курдук ыарыһах курдук гынан баран бу именно бу препараттар баар буоланнар аха эмтэнэллэр специальный регистр диэн бар аха хас биирдии холобура бу пациеҥҥа бу киһи хаһан учуокка турбута холобура бу анализтара УЗИта холобура элстометрията барыта маннык хаһан эмтэммитэ, тугунан эмтэммитэ барыта регистрга ыйыллан сылдьар. Уонна бу хылаайы программа ылыллан, былааннанан, холобура бу дьоннор эмтэнэннэр хайыр. Аҕыйаан иһэр быллаа дии, учуокка турар киһи, учуоттан уһуллаллар. Отто ити эмпит бу Россия оҥоһуллубут эмтэр дуу хайдах? Российскайдар аха. Россия кэннэрэ дии. Россия кэннэрэ. Кини хос дьайыыта суох да. Суох билигин суох. Улахан проверканы проверканы ааһан маннык холобура мин дневной стационар үлэлиир буоллаҕым дии. Ону улаханнык үҥсэргээбэттэр. Аха побочный эффект диэн холобура улахан суох. Диэн этиэххэ наада. Уонна бу дневной стационарга эмтэнэллэр холобура холобура эдэр киһини биир холобура примера ылан көрдөххүнэ бу диспансеризация түмүгэр бу скрининг бардаҕа дии аха барбытын түмүгэр холобура ыс гепатит киниэхэ диагноз туруорбуттар аха дьэ бу тугуй тугуй диэн ыксаан холобура обследование барар биһи кииммитигэр аха дьэ барытын быһаарыллар УЗИтын барар туох баар эбии бу обследованиелар баран бу диагноз туруоруллар бириэмэтигэр холобура вируһа маннык нагрузкалаах элбэх холобура эбии диэн холобура миллионунан да буолуон сөп уонна элсимитрен быара бачча степеннээх кытаатыылаах диэн дьэ эманаттарар эманаттаран бу үс ыйынан кини эмтэнэр быллаҕа диэн уонна холобура бу дневной стационарга бастакы курс үс курслаллар холобура үс ый буолла курс аайы кэлэннэр анализ туттараллар дьэ бу аналиһы төһө көнөн иһэри холобура ити алты диэн холобура эппитим диэн аха ол холобура аналиһа бастаан киирэригэр үрдүк буоллаҕына бу эмтэнэн истэҕин ахсын аччаан иһэр аха онтон бу үс ый эмтэннэ онтон эмиэ эмтэнэн бүппүтүн кэнниттэн 12 нэдиэлэнэн ол аата эмтэнэн бүппүт үс ый кэнниттэн дьэ проверкаланар аха бу ПЦР диэн баар холобура бу хааммар вируһум элбээбит туу эле олох хуох буолбут туу диэн аха онон проверкалыыллар ол контрольный анализ буолар холобура ол аналиһын туттаран отрицательный буолла. Онтон сыл кэминэн эмиэ эластомерия диэни барар. Быарым төһө били кытаатыылааҕын. Холобура, например, фиброз тирии буолбут буоллаҕына, кытааппыт степени буоллаҕына, аныскы ыһырыытыгар ол холобура вируһа өллөҕө дии. Уонна ол вирус гепатоциттары быар клеткаларын уже дьаппап буоллаҕа дии. Ол иһин быарыҥ арый били маннык восстанавливается. Аха, холобура фиброһа бастаан киирэригэр үс буолбут буоллаҕа, киниэхэ бастакы или иккис буолбут буолан өп. Аха, оннук үтүөрэллэр. Оннук дьэ. Дьэ, бу итин истиэххэ истэбит олу. Алло, мин маннык ыйытаарым, 15 саастаах дедушка гепатит сылаах, ону иһи испит центрга баран эмтэниэн сөп да. Стационарно ыытараллар дуу, амбулаторнай дуу? Куорат да? Куорат. Аа, сөп. Аха, куораттан те дьонноох эргэлээх буола тиийэн эһиэхэ сөп. Кэлэн амбулаторно көрдөрөн, эмиэ обследование барыан наада. Бастаан анализ, анализ, УЗИ, эластиметрия барыан наада, ол кэнниттэн көрүөххэ наада. Уонна бастакыннан сыһарыллыбыт поликлиникатыгар хас биирдии куорат киһи тутта сыһарыллыбыт поликлиникалаах, онно хас биирдии поликлиникаҕа врач-инфекционист баар. Бастаан онно баран көрдөрүөн наада. Онтон ол быраас холобура врачебный комиссияҕа ыытан баран быһаарар бу киһиэхэ ханнык эм барсарын, вообще эм көрүллэр дуу киниэхэ диэн. Оннук сөптөөх диагноз да эм ананы сөптөөх диагноз да диэн бу. Холобура кини баһаарар. Ити бэйэти көрдөрөр сиригэр баран онно бэрэбиэркэлэниэхтээх. Мин иннэ маннык ыйытыы үөскээн тахсар. Холобур, анализ туттара биттибит ханнык баары ыарыгаллар тымныйдахпытыгар кытта анализ көрдүүллэр дии. Онно барыта те уопсай анализ биохимическай. Ото бу тугу үргүлдү быһалан биспэттэр дебит атыннык ылаллар дитин. Тоҕо хим биир Аналиһа. хаан хаан аналиһын туттараллар тымыртан ылаллар. Тоҕо хайаан далбаттарый? Хайаан Анализка. Анализка? Эттэххинэ арылыхтарын сөптө бит направлениянна. Билигин холобура энтиэҥин этиэххин мин диспансеризация барабын, маннык тугу барыахпын баҕарабын. Холобура, ону кинилэр ылыахтаахтар. Хуа, терапия банныыр аналиһыгар. Быһа тугу ылаллар диит бу саахар кин автоматически быһаарыллар. Ол же курдук бу гепатит кэлэми быһа киирбэт диэн ыйытаарына. Биир бартын анализка этаанда ылыхтарын хөп. Холобура, хуох Не обязательно буолла улаата да? Не обязательно буотах били не не обязательно буотах эттэххинэ буотах диспансеризациянан кинилэри бэһэт ылыахтаахтар. Оччонну көрдөрөр дьэ. Көрдөрөр онно. Дьэн манныгы ырыылаа биккин дьэ этиэхтэрин сөп буолла. Сөп этиэхтэрин да. Дьэ билигин профилактика туһунан кэпсэтиэххэ сөп. Дьэ ону бу сэрэтэр үлэ хамнас хайда бара турар. Ото хомойуох иһин вакцинация ыс гепатиттан утары билигин суох. Оннук диэн хуох Вакцинация диэн хуох. Но ол эрээри чинчиилэр бараллар бу именно вакцинацияҕа. Ону ыс гепатиттан харыстанарга тус гигиенаны тутуохха наада. Холобура, киһи бэйэтин холобура зубной щетката да буоллун, мочалката да буоллун, маннык бритвенный станога да буоллун, барыта бэйэҥ личный буолуохтаах. Аха. Зубной щетканы холобура үс ый аайы буола уларытыахха наада, даже ый аайы буола буола уларытыахха наада диэн курдук. Уонна холобура ити эр киһи уонна дьахтар сылдьыытыттан бу түбэһиэх алтыһыылартан холобура туттунуохха наада. Уонна оҕолонорго былааннанар холобура ыс гепатиттаах дьахталлар сыл аҥарын инниттэн бу вирустан букатыннаахтык босхолонуохтарын наада. Холобура эмтэнэллэр билигин эппитим курдук. Ол кэнниттэн холобура былаанныахха наада бу төрүүр саастаах дьахтар буоллаҕына. Уонна бу ыс гепатиттаахтар, хроническай ыс гепатиттаахтар атын даҕаны гепатиттартан харыстаныахха наада. Ол курдук чуолаан В гепатиттан, В гепатиттан билин вакцинация баар. Аха, үстэ холобура быһыылаллар. Аха, эбиитин. Эбии холобура бу ыс гепатитка, В гепатит эбии хайыан сөп холбоһуон сөп диэн. Ол холбоспутун холобура кинилэр бу гепатиттаахтар группа риска буолар балыктара диye. Аха, ол иһин бу эбии ыстыбатын диэн кинилэр үстэ быһыылыахтарын наада. Сылга диэн да? Сылга буотах бу эмиэ туохтан тутулуктаах, анализтан тутулуктаах. Вот анализтан куһаан булан. Биирдэ ылан кэбиһэллэр. Холобура үс маннык ый көтө-көтө. Онно эмиэ туспа схемалаах холобура. Аха, вакцинацияланыахха наада. Хеп уонна Оту били нэһилиэнньэни чинчийэр сылтан холобура сыл аайы диспансеризация ыытыллар. Этиллибитим курдук ото ити иммуноферментный анализ именно бу ыс гепатитка проверкаланыахха наада, скрининг анализ барыахха наада. Аха. Уонна бу холобура ыс гепатитка антитела холобура баар буоллаҕына эбии обследование баран эмтэниини ылыахха наада. Аха диэн мин этиэхпин баҕарабын. Бу именно профилактикаҕа. Маннык диэн эбит дии. Бу уопсайынан профилактика диэн барбыта сыаннаах буоллаа дии. Уонна бу өр кэмҥэ биллэрбэххэ сылдьар сэрэхтээх, кутталлаах ыарыы дии. Ол иһин бары баран көрдөрүөхтэрин сөп. Инньэ диэн этиэххэ бары көрдөрүөххэ наада дии. Бары көрдөрүөххэ наада. Бу бүтэһигиитин истэн биһиэхэ түргэх оҕустук истэбит алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. 29 саастаах 21 ыһыллаахха аутоиммуннай гепатит туруорбуттара, ону ол туһунан кэпсиэххит дуо диэн уонна эһиги центргытыгар оннугу дневной стационарга элдиигит дуо диэн ыйыталаһар. Ыйтыный дьаатын ханнык эрэ гепатит диэн. Аутоиммунный гепатит диэн. Ауто. Аутоиммунный гепатит диэн бу сыстыганнаах ыарыыларга киирсибэт. Аха, биһиэнэ бу кииммитигэр уонна вообще инфекционист быраастар именно сыстыганнаах ыарыннан дьарыктаналлар. Ону бу аутоиммунный гепатитынан холобура поликлиникаҕатыгар терапевтан хаҕалыахха хөп обследованияны. Терапевт бастаан көрдөрөр, онтон кини ол туохха барар диэн. Аха, онтон кини туһааннаах специалистарга уонна обследованияларга ыытыаҕа. Бу биһиэхэ инфекционный туха именно вот сыстыганнаах Сыстыганнаах Аутоиммунный гепатит сыстыганнаах ыарыыга киирсибэт. Ол киһи бэйэтэ үөскүүр буоллаа дии. Киһи организмыттан бэйэтиттэн дьэ. Ол эмтэнэр. Ото эмтэниэн эмтэниэн сөп. Онно эмиэ эрдэттэн диагноз туруоран. Ханнык баары ыарыы курдук киһи эрдэттэн барытын көрүнэн профилактикатын баран анализтанан хайатаан эмтэнэр диир. Төһөр ыалдьа кыттан тутулуга суох диэн. Ото быар хорох ыарыыта төһө да ааһан араҕан биэрбэтэр, көрүҥнээҕиниин хэп, үтүөрэргэ мэктиэ суох диэн буолбатах. Аха. Киһи ото начальность ото желательно били ыарыыны хэрэппит ордук диэн этиэххэ наада. Били олох эрдэттэн көрдөрүнэ эрдэ дириҥэппэккэ эрэ. Ону көрдөрүнэ диэххэ наада диэн. Ону биһиэхэ үчүгэй бу проегынан Именно бу именно с гепатитка бу скрининг бар. Ол улахан биһиэхэ биле төһүү күүс буолар диэн этиэххэ сөп. Обследованиеҕа. Дьэ уонна түмүккэр туга этиҥ этэй бу профилактикаҕын иҥин таарыйан өссө биирдэ хатылаан дьэ ханна хайдах тиийиэххэ сөбүй дьэ бу ыс гепатиттан эрэниэххэ наадатын эҥин түмүккэр дьоҥҥо эргэҕэ туһаайан. Ото бэйэҕэ болҕомтолоохтук, харыстабыллаахтык сыһыаннастахха уһуннук уонна толору олоҕунан олорулларын өйдүөххэ наада. Ол иһин бу холобура эдэр ыччаттарга, холобура эдэр оҕолорго этиэххэ наада билигин атын дойдуларга да холобура баран бу гепатит кутталлааҕа диэн холобура ити хаанынан бэриллэр дии уонна холобура тип наһаа билигин мода диэн буолбутунан пирсинг баар тату баар араас косметологическай процедуралар бааллар холобура атын дойдуга садьаарынын бараллар дии холобура онно холобура онон үлүһүйбэккэ потому что били маннык араас бар буллаҕа дии онно холобура онон үлүһүйбэккэ именно бу если оннук процедураны оҥорор буоллаххытына именно косметологическай процедураларга именно лицензиялаах холобура салоннарга сылдьаһытыахха наада. Аха, барыта били маннык одноразовай буолуон наада. Уонна били араас диэххэ сөп. Онон дьэ харыстаныҥ диэн. Харыстаныҥ, харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ, бэйэҕитин көрдөрүнэ сылдьын тарабыл. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бигэ оттон биэриибит манан түмүктэнэр. Бу оттон биһи бары доруобуйабыт туһугар баран көрдөрүнүөхтээхпит диэн этиэхпин бааран уонна барыгытыа түүнү ситиини баҕар хаалабыт.